Kia puta mārama ai tā mātou whakahē ki tēnei kāwanatanga e takahi nei i ngā oati o te Tiriti o Waitangi, e takahi nei i te mana o te iwi Māori, e takahi nei i a tātou katoa, tō tātou kotahitanga i raro anō i ngā oati o te Tiriti o Waitangi. Kua tau mai ngā iwi o te motu ki te paorangi riri, me te aha, tutū anō ai te puehu i te iwi e tohe nei ki ngā whakahaere a te kāwanatanga hou. Me te āhua nei ko te tino whāinga o te iwi, kia noho motuhake tonu te Tiriti o Waitangi. I aukatihia te rori matua ki Tāmaki, me te aha, i muia katoatia te rori i te huhua tangata e tohe nei ki te kāwanatanga hou. Tēnei rā, ko te nohonga tuatahi a te Karauna, ngā kiore o tērā whare. Ko te kaupapa i tēnei rā, kia noho tūpāpaku ana ngā ara matua, ā, puta i te motu. E tohu ana ki te Karauna, ana, e kore, e kore rawa a Māori mā e turakina ki raro. I think we've got to send a message to the country for, for what's, what's happening now after 50 years of, of getting uh, to where we want to get to and then we're going backwards 50 years later. We're going backward. Ko ngā mahi katoa i oti i roto anō i ngā 50 tau ki muri, kua turaki ēnā ki raro. Tēnei, tēnei rā he whakaatu atu. Tēnei rā he whakaatu atu i, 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 i tō mātou manawapā, tō mātou kaha whakahē i ngā kaupapa kaikiri, e kaikiri nei i a tātou. Kua tau mai te ikapahi tangata ki te whakamana i te kaupapa i runga anō i te hiahia kia noho motuhake tonu te Tiriti o Waitangi, otirā te mana o tēnei whenua. I whakakotahi mātou ā-iwi, anō nei i tuku te karere ko tā te Māori, te Pāti Māori ka noho i roto i te whare, ko tā mātou ngā iwi he tautoko i waho i te whare. Ehake i te mea he Māori anahe. Engari a tauwi, tauiwi tahi, a iwi ki atu hoki. Katoa mātou e whakapono ana ki ō mātou uaratanga, ā, kia mau ki te ture, kia mau ki te whakapono, kia mau hoki ki te aroha. E, e kite mai ana, e rākaihia ana ā, te pā o Rangiriri i te nui o te tangata, aua tangata hoki e pupuru nei i ngā uaratanga. From the bottom of our hearts. Mihi noa nei māua ki a koutou. Haere mai i runga i te kaupapa o te rā. Tēnei ka mihi atu. We're dismayed and angry and we bring with that anger the love, like underneath the grief that we feel is the love that we have for our people and for our culture. and for our history. Oh, it's feeling really awesome, feeling really um, encouraged by our whānau who've turned up here today, our tinana, to um, show show their um, disgust really at what this new coalition government is proposing, that they unwind the clock and um, you know, any progress, even though we haven't made huge progress towards honouring Te Tiriti from our Crown partner, um, is we've been turned back you know, decades. Ahakoa ngā whiu kino o tēnei kāwanatanga hou, i tutuki pai te kaupapa, me te aha, hei tā Brad Totorewa, e kore rā te kāwanatanga e tutuki. Ko ō kawana ture, na, ko tā, me ō kau momona, i ō kau horowai, e kore rānō e tutuki i a koutou. I ō koutou whakamana i ngā ture kia tāmi te ao Māori ki raro. Koinei te timatanga o ēnei, ēnei mahi kōkiri, ā, kia kaua te tohe e mate noa. Ka ngana tonu mātou, e kore mātou e mutu tā mātou whawhai. Ka whawhai, ka hoki au ki ngā kōrero ngō mātou tūpuna mātua ki runga o Ōrākau. Ka whawhai tonu mātou āke, āke, āke. Te Mahurangi Teinakore, nō Te Reo Irirangi o Tainui, mā Aukaha.